Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin gencar melakukan inspeksi mendadak ke sejumlah tempat makan nang melayani makan di tempat wayah siang hari di bulan Ramadan. Dari hasil sidak nang dilakukan selawas sepekan, Satpol PP berhasil menjaring tujuh tempat makan, mulai dari restoran hingga rumah makan nang buka siang hari serta melayani makan di tempat. Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin gencar melakukan inspeksi mendadak ke sejumlah tempat makan nang melayani makan di tempat wayah siang hari di bulan Ramadan. Dari hasil sidak nang dilakukan selawas sepekan, Satpol PP berhasil menjaring tujuh tempat makan, mulai dari restoran hingga rumah makan nang buka siang hari serta melayani makan di tempat. Demikian dipadahkan Kasatpol PP Banjarmasin Ahmad Muzayin, wayah takuni Prima TV kamarian Rabu 12 Maret 2025. Ahmad Muzayin menyatakan, sidak ini kada hanya rutin dilakukan, namun ada pula laporan dari warga nang ditindaklanjuti. Salah satunya adanya aktivitas rumah makan nang buka wayah siang hari. Terkait dengan pelaksanaan Perda Ramadan khususnya ya, dan terkait dengan instruksi Forkopimda, adanya larangan makan minum di ruang publik lah. Selama lebih kurang berapa ya berjalan sekarang 12 hari bulan Ramadan, sejak awal memang kita melakukan sosialisasi secara intens, rutin, karena memang ini sudah berjalan setiap tahun juga. Ya. Dan sebagian besar masyarakat mulai memahami dan dapat mengerti terkait dengan hal itu. Indikatornya, memang dalam pelaksanaannya semakin sedikit mungkin yang terlihat, ya, makan secara vulgar lah. Rumah makan yang membuka warungnya untuk menyediakan makan di tempat. Tetapi dengan adanya sistem take away ini mungkin salah satu alternatif yang apa namanya, bisa memudahkan bagi warga kota maupun penduduk lainnya yang datang ke Banjarmasin yang berhalangan dan sebagainya. Nah, yang kedua, laporan masyarakat juga cukup baik, cukup banyak untuk kita tindak lanjuti. Ada beberapa, bahkan kemarin ada salah satu tenan rumah makan yang cukup terkenal juga, itu berdasarkan hasil laporan daripada masyarakat. Ada berapa banyak, Pak, yang semalam? Kalau rumah makan ada tujuh kalau nggak salah, yang, ya, dari yang besar sampai yang kecil itu yang kita lakukan, apa namanya, penertiban. Penertiban. Dan kita tindak lanjuti. Kemarin memang kita minta ke kantor untuk melakukan, dilakukan pemanggilan. Ahmad Muzayin memadahakan tempat makan nang terjaring razia akan mendapatkan sanksi serta mengikuti proses sidang tindak pidana ringan sesuai dengan penegakan Peraturan Daerah Banjarmasin Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan.